Cody siempre había sido mucho más rápido que yo en armarlas, y esta vez no fue la excepción. Una vez que terminamos con las tiendas, creamos un anillo con troncos para hacer fuego. Recogimos algunas ramas y leña, y Cody trajo un iniciador de fuego y un encendedor. Supongo que hicimos algo de trampa, pero la noche se aproximaba y pronto tendríamos una fogata activa. Cody estaba preparando bistec y hamburguesas. El aroma era asombroso. Mientras comíamos y disfrutábamos de la noche, escuchábamos música y charlábamos sobre todo tipo de cosas.